Tuhin hi va ropeway a fe mek a sawn ka fe ding a na. A fe dan hai le thaw dan hai Guwahati ropeway hin kan entir ding a nih aw. Hi va hi Guwahati ropeway an ziek hi. Hi taka ticket counter-a hin ticket la ngai ta. Voi khat fe man hi one way hi 100 a na, chun i hung kir tieng ding kha 100 a ni nawk a, umzie two way 200 ni leiin voi khatin two way-a mi lak nghal kha rem tak a ei lo fe ding a ni khawm a. Taka chun saw taka an nuna ticket lak ngai ta naw ding lei khan. Hi taka hin two way-a ding ka lak a, chu zoa chun line-a fe ding hai tam tak kan inline a. A ropeway kan chuong ding tak khawm a lo tlung chuong naw hin kan nghak a. Chun a sunga mi thun hnung khan waiting seat-a kan um a, kan fena ding kan nghak zing bawk a. Chun hi taka tukvera thawk hin kan fena ding a hung kha ka hmu thei ta. Hieng dam ti tin a hung intawl pei a. Ṭi chu um ve khawp el. Hang en ringawt khawmin. Tuhin kan fena dinga kan kai ding an ta na. Hi a hnuoia thawkin ground floor thawkin kan kai ding ni leiin lift-in mi thak kai ta. Chun lift-a kan kai zo hnunga kha box sunga khan kan hung lut ding a nih. Tuhin lift-a ding kan fe mek a, kan chuong tawl a nih. Lift hin vai hi chun lo tam ma ma a nih. A khawlai lai khawmin vai hmu vawng a hi a chung tak chu kan hung tlung ta. Kan chuongna ding kha a lo tlung chi naw leiin pakhat lema kan lo chuong ding kha na. A le kan la zuk nghak met ni tawi ti hi hung tlung ta a, kan chuongna ding kha. Hin kan nghak a, kan nghak pha pha le, a hung tlung pha pha le kan chuong ding a nih. An lo tam dan hin ta ro e, rapthlak, rapthlak. Vai mi pi tel a nih. Khawvel hi chun dap sem an ni deu tak a nih. An hung suok a, keini khawm kan zuk fe ve an ta tuhin. An strict khawp el a, a lutna lai hi mi nazawng an lut tir naw a, ticket ka hai chauh an lut thei a. Chun ṭi ding bek bek a um naw nih, a safety nih, an strict bawk a. Sunga kan zuk lut char khan boruok a danglam tawp a. Ka zuk hril tum tak chu a sunga hin lut inla, kan lut hnungin vaipa pakhat a voi a, a thu em em a. Hnar hipna thei ni chu chu, a buoithlak a ni kha chu chu. Inthukna ding khawm kan nei naw vang a nih. Hi kan hnar hip zo hnungin video ka lak a ni leiin. Hi khawm an lang ta naw. Chun ṭi um bek bek chu, hieng lai hin iengtin am a fe khel hlak ti kha mi an hriet nuom a hi ka hung lak ding a nih. Chieng deuin hi a post umna lai hin iengtin am an fe hlak ti kha lo en inla. En ro, en ro, en ro. Zuk fe ngan ta, a chung tieng ka hung en ding a nih, ka hung lak ding a nih. Hieng ang charin kan fe hlak a ni chu. Aw, te kan. Lai hi zuk fe zo charin ṭi umna chu, tawi ti a chan hlak a nih. A san chu, ei chuongna hi hung inthin put put hlak a, ṭi um thei hle a nih. Ṭhen dam chun an ṭi a. Hi kan chung pei lem chun khek vel a nih. Hu, an tan ṭi ta lo a. Hi Guwahati a um a nih a. Ang a ni lai tuta kan umna mek hi Brahmaputra vadung chung a ni chu. An hoi hle a nih, a lo lien bawk Brahmaputra vadung hin lar bawk, kan zuk inpass lai tak a ni hi chu. A lo lien ṭha hle a nih Brahmaputra vadung hi chu. Chawmkhat minute 10 hai chu kan chuong a nih, muongchangin a fe hrat bek bek naw a. Tan chu hi view thlir malamin. Hi taka thawkin Guwahati chu iemani tawk a bazar lai chu ei thlir thei a. A lailung lai hin island poimaw deu um a, an mandir, an pathien, an sina ang deu a nih a hi island hi. Lo en inla hi. Brahmaputra vadung hi ṭi um a nih, a khang ringawt khawm hi a lien a. Inlar em em kha a nih a. A bikin Assam ta ding chun an lar a. Assam-a hin river pahni um a, Brahmaputra River le Barak River an lar a nih. Hi island chung chu kan zuk tlung ta, hi island ka ti kha ni kha ni khi ta kha. Hi island lai hin an mandir a um a, lawngin an inthak a an fe hlak a nih. Ropeway rukin chu ei fe thei naw. Saw va island-a sawn lawngin an inthak tawl a an fe a. Taka chun an pathien an va biek hlak a nih. Vaihai biek ding an hau a, ieng ieng am an inbiek khawm khawm hi hriet ding a tam taluo, pathien hlak an hau. Hi lawng a fe lai ang inla. Lawng khawm hi Brahmaputra River-a chu chi tak chauin an lang a nih. Island kha ni kha chung a, a sunga um hai ro mandir hi. Mi an tam hle a nih vawisuna kan fe ni khawm hin. Tam a tam an fe a, lawng an inthak char char a. Ta chu tui a lien pha le hi hi a chim hlak a nih, an ti chu. A ri hai chun. Hin vai tam tak an fe a, an va biek a. Ieng hi vai hin Pathien an hau biek reng reng a, ieng hi an biek khawm a nih. A varal chu kan tlung tep tep ta. Hieng ang inla varal kan tlung ding an ta na, hi kan tlungna kha nia. A varal tieng tlung chun hoi tlik a, a boruok a dang reng reng a tieng pang hi. Han chu, city khawpui an ta naw leiin. Einin ralkhing ei kai ang tieng deu khan a va ral kan tlung a. A boruok a dang khawp el a, thlifim khawm a tam, boruok khawm a thawveng, chu a boruok khawm a fresh, inhawi khawm an hawi. Hi kan hang suk ṭan mek a, office-a thawk khan, office sunga thawk khan. A boruok hi an hawi hle, an thieng hle. Chun hieng lai hin, i fang nuom chun hmun dang dang, a nghaktu hi driver tam tak an mi lo nghak hlak a. A chu kha iengkhawm ka thaw naw ding leng kei chu. Ka fe naw ding ka ti a, khawlai lai khawm. Scooty nei fe chun 300 a na. Four wheeler nei fe chun 500 naw le 1000 inkar an mi lak ding. Hi a fe lai chun chun ra chu a. Rui khawm an khai le ni, an full dan hi. Hi kan hung chukna khan a an zuk fe tawm lai, kan hung suklang reng reng a nih. Hi va saw va ral tieng Brahmaputra tieng khan ta saw saw va saw. Chun ka zuk hril nuom chu an toilet hai khawm hi a fai thei bik a nih. Ieng en a. Khawpui nena chun lo maintain ṭha bawk a, an fai bawk a. An toilet khawm hung rik inla zan khat zan lai chu rik thei ieng bek bek ni naw ni. A rim khawm chung bek bek chun a sin a. Hi, kan fe ding chu hung mek nawk ta a, hi taka inchung nawk kan ta, kan kir nawk ding a nih. Ka va um sawt naw a. Chawmkhat ka van vak kuol minute 10, darkar chenve hun ka hmang khan ka kir nawk a nih.